Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Доҕорбут туһунан ахтыы биэриибитин саҕалыыбыт. Площадкабытыгар Григорьев Тихон Тихонович чугас дьонноро уонна бииргэ алтыспыт, үлэлээбит доҕотторо кэлэн олороллор. Билиһиннэрэбит олоҕун аргыһа, кэргэнэ Маргарита Егоровна. Ону таһынан табаарыстара Мария Николаевна Маркова, Сивцев Михаил Петрович, Винокуров Василий Константинович, Илин Андрей Петрович уонна эдэр оҕотун курдук табаарыһа Манчаары Аполлонович Бушуев. Үтүө күнүнэн. Чэрэ, Маргарита Егоровна бу Тихон Тихонович кини биһиэхэ бу хатыҥ нэһилиэгэр күтүөт буоллаҕа дии. Дьэ кинини кытта хайдах билсибиккитий? Аан бастаан, аан бастаан чэ бу бисиһиттэн саҕаланар буоллаҕа дии. 1979 сыллаахха институту бүтэрэн кэлбитим. Бу төрөөбүт үөлбэбэр Хатын Ары совхозка биригэдьииринэн үлэҕэ киирбитим, зоотехник идэтин бүтэрэн. Оннуттан эдэр туохтар специалистэр эмиэ кэлитэлээбиттэрэ. Олор истэригэр бу Тихон баар этэ. Агрономунан кэлбитэ. Агроном полевод диэнинэн аамманай саҕалаабыта. Хортуоскаҕа бааһынаҕа үлэлээһиҥҥэ. Онно көһөй диэн подвалга иҥҥэ кыһын өттүтүгэр үлэлиир этэ. Онно тэ эдэр ыччаттар бары комсомол, оччолорго комсомол буоллахпыт дии. Ол иһин мунньахтарга мустабыт, туох эрэ субботник иҥин. Ол онно сылдьан билсиһэн бары биир компания курдук сылдьан подругаларбын иһин кытта элбэхпит эдэрдэр. Ол онно сылдьан табаарыстаспыппыт. Уонна 1981 сыллаахха ыал буолбуппут. Хабайбалаабыппыт ол эрэ сыл. Уонна 1982 сыллаахха маныга кыспыт төрөөбүтэ. Оннук. Онуттан уопсай дьиэҕэ совхоз эрдэҕинэ уопсай дьиэ биэрэ сылдьыбыттара биир квартираҕа онно олоро сылдьыбыппыт. Онтон мин төрөөбүт дьиэбэр онно көһөн бараммыт онно сүүрбэччэ сыл олорбуппут. Онтон хаамай кэнники хас сыллаахха 2000 сыллаахха саҥа дьиэ туттан дьиэ онно көспүппүт. Бэйэбит дьиэбит диэн. Оннуттан Тихон ол сүүрэн-көтөн ол дьиэтин туттарбыта. Иккиэн хаамай суоттааччы ааҕааччы мин буолбутум, ону дьиэҕэ олорон испиэһик бөҕөтө тугу эрэ ыллыбыт, тугу эрэ атаардыбыт, бу киһиэхэ биэрдибит, бу киһиэхэ иэстээхпит диэн сурук кини кини буола тели дьоннору булан талан дьиэтин били көрдөрөн туохтуур буолааччы туттаран таһаарбыта. Оннук. Уонна кыргыттарбыт тулаатан дьиэҕэ-уокка көмөлөрү хайаан сүөһү иҥин ииттэ сылдьыбыппыт. Биэс ынахха тиийэ тиийэ сылдьыбыппыт. Хаамай элбэх ынаҕы туппуппут. Ол этэ үүппүтүн кыратык туттарар этибит. Уонна уһун сайыны быһа оттуур этибит. Кыһыны быһа дьэ ол мунньахтарбыт, кэнсиэрдэрбит быыстарыгар иккиэн улбу оту хотоммутун көрөр айдааннаах этибит, как обычно тыа үлэһиттэрин дьоннорун быһыытынан. Хотоҥҥо ыйын тахарыгар обычно оҥостон ахан тахар ону хотоҥҥо сааҕын көрдөһүдьэн наар ыллаан тахар. Ыксыа хаһырыттаха өҥөйөн чэ түргэнник түргэнник диэтэххэ ханна бардын диир. Ото иһэн барба буолахына мин барар буоллаҕым дьик салгын түргэнник ыллыы сылдьыма дии. Чэбэ быруаны бүтэрэн бараммын тахсыам дии. Түргэн баайдык хайыр этибит. Сарсыарда олох хаҥатта уох наһаа түргэнник иккиэн ыыбыт уонна үүппүтүн туттара барабыт. Тэ биирбит барар, хороҕор биирбит хаалар. Хороҕор эн хаал эн бар дэһэбит дии. Мин бардахпына кини барытын бэлэмниир били оппутугар ыксыыр буоллахпыт дии. Түргэн баайдык оппутугар барыахпытын наада кыргыттарбытын астарын барытын бэлэмнии охсон хаалларан үксүгэр хаалларар этибит улааппыттарын кэннэ. Кыраларыгар хороҕор илдьэ барар этибит, ону били үөҥҥэ туохха көйүүргэ кыайа сылдьыбаттар. Наар хаппырыстара киэһэҥнэн уже хайаан киирэн барар бол. Ол иһин дьэ ол мотоциклына сылдьан. Төрдүөн мотоциклга олорон бараммыт оттуу барар этибит. Кыра кыыспытын иннигэр оттобутугар улахан кыыс уонна мэҥэстэн баран киирэн Минскэйгэ олорон баран бара турабыт. Оннук. Ото кыргыттарбыт улааппыттарын кэннэ уже били Улахан кыыс куоракка иҥ кэлбитигэр дьиэ наада буолбута. Аны наар куортамнаан олорор эрэйдээх баҕайы этэ. Били дьоҥҥо хаччы биэри кута олорор курдуккун. Аны оҕолорбутугар диэн наар хаччы айдаана буолбута. Онтон ыксаан дьиэ атыылаһыахха диэммит сүөһүбүтүн туттаран, оттон кэнники тараахтарбытын атыылаан, кинилэргэ көмөлөһөр курдук сананаммыт оттон биэрбиппит. Инньэ гынан куоракка дьиэлээх кыыспыт үлэлээн киирэн барбыта. Улахан кыыс Ефросинья Тихоновна 82 сыллааҕы төрүөх. Ягуну омук тылын учууталынан бүтэрбитэ. Онтон ол Уус Алдаҥҥа үлэтин саҕалаабыта оскуолаҕа. Онно үлэлии сылдьан заочно юридическайга киирбитэ. Онтуотун бүтэрэн баран Уус Алдаҥҥа оройуоҥҥа администрацияҕа юриһынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан куоракка киирэр эбиппин диэн үлэ көрдөөн Министерство юстиции үлэҕэ киирбитэ. Онно үлэлии сылдьан эмиэ атын үлэҕэ көһөөрү Ил Түмэҥҥэ оруобуна вакансия таххыбытыгар онно конкурсу ааһан онно үлэҕэ киирбитэ. Онно билигин тугунан үлэлиирбэ начальник начальник отдела аналитики и мониторинга законодательства диэҥҥэ үлэлиир айа уһуна киэҥэ. Кыра кыыс буоллаҕына туохха тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрбитэ Светлана Тихоновна. Онтон Аммаҕа баран аҕатын дойдутугар Аммаҕа үлэ көстөн онно баран уонча сыл олорон онно ветеринарнай управлениеҕа үлэлээтэ. Онтон манна Намҥа үлэ миэстэтэ таххыбытыгар онно кэлбитэ. Заочно сельхоз академияны бүтэрбитэ, ветеринар врач идэлээх. Оннук. Сөп. Тихон Тихонович дьиэ аҕа баһылыга ону таһынан кини эһиги оскуолаҕа бу оҕолоргутугар төрөппүт мунньаҕар хайаҕыт үксэ сылдьааччыны эһигиттэн? Ото мунньаҕы олох сылдьыбат киһи паапабыт буоллаа дии. Мунньах диэтэ ыҥырдылар даҕаны олох кини барар. Ханнык да мунньах, биир да мунньаҕы биһиги көтүппэппит. Ити миигин соһон барар хаамай мунньаҕа була отчут. Отчет правительства, отчет оройуон главатын отчета, администрациябыт отчета биһи онно взять. Бардыбыт да бардыбыт диэн дьэ ол биһигини суох олох отчет барбат. Онно дьэ барабыт олох иккиэн. Онон боппуруоспутун кэпсэтэ-кэпсэтэбит сурунан барабыт. Мин тугу ыйытабын диэтэ, мин тугу. Ээ, һуох, ону хайаама, маны хайаа дии диибит. Ыйыталаһан дьэ онно кини обязательно боппуруостаах, туруорсуулаах буолааччы. Аамай активнай оло кини онтуота суох олох сылдьыбат. Оскуолаҕа просто ынырыктыы ыҥыраллар этэ. Ол бу туох семинар буолар, выпускниктары кытта көсүү, тугу эрэ дьэ социальнай педагогтар билитэрийэллэр дии, онно барытыгар ыҥыраллар. Барытыгар кини активнай туоҕулар, олох позициялаах буоллааччы. Онно дьэ кэнники бу били аҕа аҕа туохтара түмсүүлэр эҥин тэриллэн барбыттара, ансаамбыллар эҥин көрөн киирэн барбыта уонна оо дьэ аны манныгы биһиктэрийиэхпитин наада эбиппин, уолаттары кытта кэпсэтэр эбиппин диэн дьэ хас да хонугу быһа ол былаанын суруйбуппутун өйдүүбүт. Өр баҕайы суруйбуппут. Тохтуу-тохтуу миигиттэн ыйыт да ыйыт буолар бу баччакый бачча буолла өссө туох хаалла дии ээ дьэ Мария бар Мария Николаевнаны кытта тутус уонна ол хардыытынан киирэн бара турун биир мир хардыыгыт биир буолар туоххут барыта биир ону эмискэ эмискэ өйдөөн көрө ээ субуотунньуктар бааллар дии ээ во свалка дии дии суруйан иҥнирчи оннук гынан ол уолаттарга хайаан тэрийбиттэрэ Онтон Дуорай ансаамбыл ханныктар аамадай ыллаабыттара телевизорга көрбүппүт дьоннор ансаамбылларын. Ону көрөн баран олох оо бу быһыйаха эмиэ тэриллиэн син эбит ээ бу дьээдьэлэр наһаа үчүгэйдик ыллыыллар. Мин ыллыыр уолаттар аны эккирэтэр эбиппин диэн аны ол туоҕа буолбута. Оннук да хаамай активнай позицията ол уонна дьиэҕэ оттон дьээдьэ үлэтэ бу чүөчэ үлэтэ эҥин диэн арахсыы суох этэ биһиэхэ. Ким иллэҥнээх уол астыыр, мин билигин барабын онно барардаахпыт диэтим муостатын игин барытын бэйэтэ харбаан эбиэтин барытын буһарбыт буолар. Онтон кини барар буоллаҕына аны мин хаалабын, ону гынабын, маны гынабын кини ол олох хотоҥҥо таххар буоллахпына оккун тардан бараҥҥын бар дии-дии ол айдаана буолар этэ. Оту кыайан таппаппын ба. Аны кини тардан барытын бэлэмнээн баран бардаҕына хотону көрөбүн күнүскүтүн. Инньэ гынан дьэ ол иккиэн оннук суксуруһа сылдьар этибит. Отко эмиэ постоянно суксуруһа сылдьабыт уонна дьиэ тас үлэтигэр иҥин кини оччойулаах маннык туттум, маннык туттум диир наһаа туоҕа суох этэ гынан баран дьолоох баҕатын күүһүнэн дьэ маннык гыналлар эбит дии-дии туох баар эрбии гына тылаһа-тылаһабыт дьэ устуруустуур иҥниир этибит теплица иҥин тутабыт уолла гынан баран оҕотоҕун олох хайаабат этэ киирэн иһин мир турар ааҥҥа уонна эн эйин тутан биэрдэххинэ эрэ ити массааллар эбит диэн баран турар. Оту мин ас астыы дьэ буоллун араар киирэн баран оҥорор бардыбыт да бардыбыт диэн таххан иһин мир бас тутааччы мин буолабын сүгэ аҕалааччы мин оннук гынан сыксырыһан син дьиэбит иһин таһын тутан олордохпут. Уол оҕолооҕо буоллар дьиэтиннэ кыты саамай тутаах көмөлөһөөччүтэ кини буолуо буоллаа Ону кыргыттар булла, намчылар булла, онно көмөлөһөөччүтэ эн буолла. Оннук хаамай көмөлөһөөччү мин уонна сүгэ ханна баарын билээччи мин, тоһоҕо ханан баарын билээччи мин. Ханна уурбуппун дии дии наар ол айда туоҕа буолар этэ. Ата кэнники бу Манчаарылааҕа уолаттары Манчаарыны иҥин улаатан иҥиннээн суксуруһан барбыттарыгар кинини наар туохтуур этэ. Сороҕор ыҥырар этэ, сороҕор бэйэтэ баран көмөлөһөр этэ, хан туохха эмэ бииргэ оттуубут. Аны улааппытын кэннэ били оскуоланы иҥин бүтэрэн, хуоппар иҥин идэтигэр үөрэннэҕэ дии, спотуну бүтэрэн. Ону ол тыраахтырданан бараммын аны бу уолбутун дьиэ. Наар Манчаары туга. Тыраахтырба хайдах эрэ хадьыгынаан барды, бээ, мин Манчаарыга барар эбиппит. Ханна эрэ тыаһыыр диэн балар. Инньэ гынан олох бараммыппыт ити уолаттар үчүгэйбээтик сып-сап гынан начаас кини тараахтар сүүрдэн киирэллэр этэ. Аннык. Сөп Тихон Тихонович оло активист туохха бардыгар көхтөөхтүк кыттар, онтон кинини кытта бу элбэхтик алтыспыт бу Мария Николаевна бу саҥа идеятын, былаанын оҥосторугар даҕаны чугас ыаллыы олорор буоллаххыччы эйиэхэ сүүрэн тахсан. Уонна бииргэ үлээтэххитчи. Тоҕуһуону сылларга ыһыллыы кэмнэригэр уопсайынан тэрээһин иин оннук маннык туох хуох буолбутун кэнниттэн бу дьону түмэр сыалтан аан бастаан түөлбэлэри тэрийбиппит. Ону буоллаҕына Аппааныга уже аҕыс, кыһылга түөт, грабка түөт. Оннук били тоҕо элбэх гынаҕытый диэн били элбэх киһини хабаары. Элбэх түөлбэҕэ элбэх киһи хабыллар буолла. Онно үлэбит олох буолнай буолла дьи. Бастаан кулуупка ити умайбыт кулууппутугар мустаммыт үлэлиир этибит. Онно ол түөлбэлэри таһынан арааһынай туох бөҕө тэрийбиппит Лена Дмитриевна Винокуровалыын кини ол саҕана социальнай үлэһит этэ. Ону дьэ иккиэн көмөлөөн санаан кэлэ-кэлэ иин араас түмсүү бөҕөтүн оҥорбуппут. Онтон олох батыах курдук буолбуппут. Онтон балаҕаны көрдөөн ылбытым мин. Ол саҕана ырыынак этэ. Ону ол ырыынагы дэлби ыраастаан көтүрэн Задоринка диэн туох уруйбуппут. Туһу проект суруйаммыт, онно кыайаммыт аҕыс уон тыһыынчалан бараммыт. Барытын иһин көтүрэн, барытын саҥардан ким Лыткин Дмитрий Дмитриевич оҥорбута. Чисто барытын хаҥардыыппыт, онтон мебелин була Рүмээһэпкэ хагаастаабыппыт Михаил Иннокентьевичка, ол саҕана промкомбинат диэн бар этэ. Ол олоппосторун, ыскамыайкаларын игиннэрин кини оҥорбута. Онтон өссө ордук хаччытыгар иһит-хомуос ылан сүүс биэһинки тэрээһин тэрийэргэ анаан иһит-хомуос хомуйаммыт ити барытын хомуйбуппут. Ол сахабылла Тихоны билбэт этим бастаан. Онтон били общественнай үлэ хаҕана тэрээһин саҕана онно дьибисииппит. Онно ол кини аҕа түмсүүтэ уже онно үлэлии сылдьар этэ 1999 сыллардаах. Ону ити бары түмсэммит ол туох муста сатаан бараммыт хайдар оло баппах курдук общественность элбэх этэ тэрилтэ. Онтон ол балаҕаммытын ыламмыт дьэ 2002 сыллаахха көһөн киирэммит общественнай тэрилтэ сыантыра Арчы диэн ааттанаммыт туох оҥостубуппут. Кулууп курдук бэйэтэ. Онно дьэ Тихонныын алтыһан үлэлээппит, онно кини уолаттары түмпүтэ. Үчүгэй баат үлэлээппит туох бар субуотунньуктар ити стадион оҥоһуута, ити КСК тутуута барыта субуотунньугунан барбыта. Ону хас биирдии түөлбэ халааччытыттан мин киһи көрдүүн. Бачча киһини бүгүн туруораҕыт, бачча киһини бүгүн онно туруора, аны бэйэ-бэйэлэрин алтыспатыннар диэн, анньыһы дьыбатыннар диэн Юрий Никитич ол саҕана прораб Ону үллэрэбит. Бачча киһи пилорамаҕа, бачча киһи туох кыһыскааҕа, бачча киһи буор кутуута иин диэн барытын оннук үллэрэ. Онно түөлбэ халайааччыларын ыртыы үлэлээбиттэрэ кыргыттар. Ол испииһэктээхпин, ол испииһэгинэн олох кэриэһи диэн кэтиһи диэн ханна хас киһи кэлбитин барбытын. Диляй Юрий Иннокентьевич атын баай матасыкылынан ситэн ааһан Мария Николаевна пилорамаҕа дьонноргун ыыппытын дуо диэн ону кыһыйа эн прорабкын да мин прорабпын да хата хаата пилорамаҕын бэйэн дьаһайыабыккын ыныртыы үлэлээппитэ наһаа көхтөөх барыта туох баайтык ааһар этэ аны ол таһынан биэчэрдэрбит аппааны балаҕанын биэчэрин киһи барыта билэрэ буолуо сыыҥка боҕотун туруоран бырааһынньык боҕотун ыытан өссө ону таһынан общественниктарбын барытын мунньан автобус ыламмыт гастроллуур этибит иискирэннээн торуйа хомустааҕынан бөтүҥүнээн иин сылдьыбыппыт ону наһаа үчүгэй саныыллар уонна наар улууска бастыыр этибит общественный били дьаһалта хас сыллаахха бастаабытай аан бастакы бастааһыныгар онно 14 грамотата олох биһи балаҕаммыт үлэтэ диибит барыта общественниктар онно оҕуруотчуттар бааллар этэ биэһэн биир киһи садоводтар олору автобуска тиэмми ботаническай саакка барар этибит дээдьэлэрбит балааннар оҕолору кытта үлэҕэ Тихон оһуобай этэ оскуоланы кытта наһаа ыкса үлэлээбитэ уонна били ол аҕа түмсүүтэ түмсүөҕүттэн эр киһи оруолун үрдэтэбин диэн ааттан ити Амма Бөтүгүнтэн уопут атастаан кэлбитэ уонна тэрийбитэ уонна дьэ уолаттар бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ бу чилиэннэрэ олороллор. Сөп Василий Константинович уонна Андрей Петрович ити аҕа түмсүүтүгэр эһиги бу Тихон Тихоновы кытта бииргэлээтэххитчи. Чөрө Василий Константинович бу Тихон Тихонович киһи быһыытынан хайдах этэй? Бүгүн Тихон Тихонович табаарыспытын ахтан санаан ааһарбыт. Онно биһиттэн Мин Тихоны оскуолаҕа бииргэ үлэлиэхпиттэн үчүгэйдик билэбин. Онтон ыллаҕына онно иһиллэн туох диэн буолбута. Бу биһи холобура бары төрөппүттэр буолахпыт дии. Онно уопсай мунньах эҥин буолар кылаас мунньаҕа. Онно тиис да барыта тиэчэлэр кэлэллэр. Биир биир Тихонныын икки эрэ ыллыбыт наар. Онтон хайаан туохтаатыбыт дэ сүбэлэһии буолла маннык аҕа түмсүүтэ тэрийиэххэ баар эбит диэтэ Тихон бу Аммалар мин земляктарым наһаа үчүгэй туох тэрийбиттэр диэн аҕа түмсүүтэ баат диэн олору үтүктэммэ биһи эмиэ тэрийсэн көрбөппүт дуо диэн буолла онно ити хайаатыбыт мунньахтаатыбыт ону бу Андрей баар ким отон манна уопсайынан бастаан былааннаабыппыт онно буоллаҕына бу тэриллии хайаан да юристаах булуохтаах диэн Николай Игнатьевиһы ылбыт уонна бу уолаттарбын бу Михаил Петровичтааҕы табаарыстарым улаай олору түмэммиттэ бастаан туохтан аҕа түмсүүтүн тэрийбитинэн барбыппыт Ону хаамай тутаах киһибит сүүрээччибит Тихон Тихонович кини идеята наһаа элбэх этэ. Ол бу туга барыта төрөөн таххан иһэр. Ону ити үксүн оскуоланы кытта үлэлээбиппит. Оскуолаҕа мунньахха бу эр дьоно ыһыллыылара сразу тупсубута. Элбээтилэр. Инньэ гынан ити Ол аҕана аҕар уол олох түһэн баһыллыбыт кэмэ этэ. Онно ити саҕалааһына сразу дьайбыта. Онтон билигин аҕалар түмсүүлэрин иһин бэккэ тэрийбитэ. Туох баар субботник, аҕа күрэҕэ иһин диэни барытын ыыппыппыт. Уонна бу оскуолаларга анаан күрэхтэһии иһин тэрийэртибит аас. Онтон онтутун Араас бэлиэтэнэн куоракка киирэн киһибит мунньахха ыҥырыллан үөрэн-көтөн аатахпыта онно киниэхэ туох музыкальнай центр бэлэхтээбиттэр этэ. Ол хаана тойоннор Сергучев диэн киһи этэ. Ол киһи грамота миэхэ уонна киниэхэ грамота биэртэлээбиттэр этэ. А то Тихон Тихонович Миигин туох Көмөлө хаамай тутаах үлэһит уҥа илиитинэн хайыырда. Тан иһин бэккэллээбиппит. Билигин санаатахпытына иһин үлэ бөҕөнү иппит этэбит. Тону сорҕотун Андрей бэйэтэ кэпсиэҕэ. Оттон Ол саҕана онтон мин оҕолорум оскуолаҕа үөрэнэллэр этэ. Мин бэйэм биэс оҕолоохпун, олортон төрдүөннэрэ уол. Ону буоллаҕына аҕа оруола онтон уолаттарга аҕа бэйэтин примерынан көрдөрүөхтээх буоллаҕа дьэ хайдах туох буолуохтааҕын. Оттон мин ол саҕана Биһиги тоҕо эрэ туох суох этэ, аҕа эҥин түмсүүтэ эҥин суох этэ бастаан. Ону хайдах эрэ Винокуров Александр Захарович эҥин буоламмыт сыыр эҥин оҥорон киирэн барбыппыт. Үөһэттэн түһэр, каток эҥин оҥорбуппут бэйэбит ким даҕаны туохтааһына суох. Оттон ол көҕүлээччи ол Александр Захарович биллэн турар мин көмөлөһөөччү буоллаҕым дии. Ону көрбүттэрэ да хайаабыттара да онтон уонна ол саҕана Тихон Тихонович туохтуур оскуоланан хайын оҕолору үлэлэтэн хайаан туохтаан наһаа үчүгэйдик оҕолорго сыһыаннаах этэ. Ону мин оҕолорум эмиэ кинилэри кытта бииргэ сылдьар этилэр олох бэйэлэрин оҕолорун курдук олох аныыр этэ уолаттары. Ону ол Биирдэ буоллаҕына аҕа түмсүүтүн тэрийэбит, эн онно киирбэккин дуо диэбитэ, ону ол хаҕаныттан бэйэм оннукка баҕалаах киһи үөрүүнэн киирдэҕим дии ол түмсүүгэ. Онтон ити кини землячтара бааттар, баат диэн этэ, үчүгэй баҕайы тэрээһиннээхтэр этилэр. Кини бэйэтэ бастаан бара сылдьыбыт этэ, онтон ыҥыран ылан Онно ити кулууп эргэ кулууппут баар эрдэҕинэ онно түмсэммит бары дьэ наһаа үчүгэй күрэхтэһии тэрийбиппит, хайаабыппыт олох тугу гыналларын, хайдах гыналларын барытын кэпсээбиттэрэ. Биһи дьэ онно Уопут атастаһыыта буолла. Уопут атастаһыыта ол кэнниттэн дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Ону ити Василий Константинович кэпсээтэ дии туох иҥин ылбыппыт диэн музыкальный центр диэн. Ол саҕана ити Билигин тэҥнээтэххэ кыра курдук гынан баран ол саҕана олох улахан этэ. Тоҕо диэ? Биһиги Нам Нам улууһун булуота Хатыҥ Арыы аҕалтын сэбиэтэ ол саҕана республика үрдүнэн бастакы миэстэ буолан таххыбыппыт. Олох соһуччу этэ. Биһигини туохтар эр дьоннор бастакы съезтэрэ буолбута. Ити тыһыынча 2 тыһыынча сэттэ сыллаахха 28 марта хаалламмыта ол съезд. Онно делегатынан кими талбыттара ол Тихон Тихоновиһы уонна кэккэ табаарыстар ол иһигэр миигин туоҕунан оттон приглашенный диэннэр онно куоракка Кулаковскай аатынан ити доҕордоһуу дыбарыаһыгар онно дьэ алдьархайдаах улахан съезд буолбута. Онно Тихон Тихоновиһы президиумҥа олордубуттара. Бу олох биһиги олох олох ол ону көрөн бараммыт олох наһаа да долгуйдубут, наһаа да киэн тутуннубут. Бу маннык үрдэлгэ туох таһаарбыттар диэммит. Ааһа. Онно ол Тихон Тихонович да бэйэтэ онно олох наһаа үөрбүт этэ. Ол үлэбитин наһаа үрдүктүк сыаналаатылар диэннэр. Ону биһи ол үлэлии сырыттахпыт дии. Тугу да улаханы оҥорбуппут дии санаммаппыт гынан баран это республикаҕа ол бастыырбытын оннук сыаналаабыттарга наһаа үөрбүппүт. Онтон ити Тихон Тихонович дьоҥҥо наһаа аламаҕайдык сыһыаннаһар этэ, наһаа үчүгэйдик хайыыр этэ. Телефоннуур. Онно баһаалыста маннык гыныахха эрэ, оннук гыныахха эрэ диэн. Киһи олох аккаастаммат гына туохтуур олох. Оннооҕор бириэмэтэ да суох буоллахына, кини эппититтэн олох таххабакка. Итинник туох председателлээх буоламмыт биһилэбит оннук үчүгэйдик баран оттон үрдүк сыанаҕа таҕыстаҕа дии. Оннук. Сөп, ону таһынан бу кини хоббита сөбүлүүр дьарыга ырыы быһалаах. Аха. Ону таһынан кини дьарыга били дьарыктанара онно-манна кэлэрэ барара элбэх тиибиккэ диэри Дуорай эр дьон ансаамбылыгар кини сылдьыбыта. Аха. Михаил Петрович, ити ити Тихон Тихонович туһунан ахтыаххара. Мин Тихон Тихоновиһы туох манна кэлиэҕиттэн билэбин. Мин тракторист буоллам дии. Онно кини агрономунан кэбитэ, ол иһин Тихон Тихоновиһы киһи быһыытынан наһаа үчүгэй аламай диэн туохтугун билэбин. Онтон буоллаҕына бу аҕалар түмсүүлэрин комитетин тэрийэргэ миэхэ кэлэһэллибитэ эмиэ. Кэлэн баран чэ Михаил Петрович чэ маннык дело буол аммалар наһаа үчүгэй туох тэрим аҕалар түмсүүлэрин тэрийбиттэр эн туохха киир диэбитэ били маннык тэрийэр туохха. Ону мин да мин буолааны ону эттэм Тихон Тихонович мин баалыста те бырастыгынага тиэ мин үлэбинэн даҕаны туохпан да кыайан онно кыттыбаппын диэбитим. Онтон чэ буоллун диэбитэ. Только Симин ыҥырыам диэн баран бардаҕа дьэ. Онтон дьэ аҕалар түмсүүлэрэ бу тэриллибити кэннэ балаҕаҥҥа кэллибит. Кэллибит онно эттэ дьэ олох аккаастаныма кэл диэтэ. Олох киһини дьэ күндүк аккаастандар туохтаабат киһи. Аны дьэ мин туохтаамын тиийбитим дьэ уолтар кэлэн бары олороллор эбиттэр бааллар этэ бу Василий Көстөкүнэбис баар Гавриил Ампадьевич баар Сипсе Михаил диэн Мишук эмиэ баар элбэхпит Константин Петрович баар уонна Варламов дьэ онно түмүстүбүт онно этте эн Михаил Петрович дьэ культура өттүгэр дьэ ыллыыгын онон дьэ эн бу тэрээһиҥҥэ хайаан даҕаны баар буолуохтааххын диэтэ. Ону сырыт диэтэ. Онтон ыла дьэ бу аҕалар түмсүүнүгэр киирэммит биһи бу балаҕаҥҥа туох бөҕөтүн культурно-массовай мероприятие бөҕөтүн ыытар этибит. Туо дьахталлар күннэрэ да буоллун, саҥа дьыл да буоллун. Аны дьоммут балаҕаны наһаа сөбүлүүр буолан хааллар. Сааһыбыт өттүлэрэ тиистабары балаҕаҥҥа кэлэр буолла. Кулууп диэни почти умна да сыспыттара. Онтон Тихон этте давай аны уолаттары өссө түмсэм түмэммит хайыахайын диэтэ. Ансамбль курдук да тэрийиэхэйин диэтэ. Онон те давай диэн буолла. Ну музыканын ныгын мин эттим. Э бу манна ким Захар Иванович бар. Ону ыҥырыахайын диэммит Захар Ивановичка эрийэммит киһибитин туохтааммыт үөрүүнү кытта кэллэ. Баянист был музыка оонньуон баҕарар дьэ уонна ким Константин Бараламов эмиэ туох самодеятельнай туох буолан бэйэтэ эмиэ оонньуур. Уонна дьэ оннук кэлимит тэрийэммит Константин Бараламов ырыаларын ону уонна туох буоламмыт ырыа тылын билбэппит онон манна постамент оҥорон бараммыт онно уураммыт дьэ уолаттар туран эрэ дьэ барыллыбыт. Хороҕор Константин Петрович бэйэтэ да оонньуур уонна ол Захар Иванович кэлэн оонньуур. Аны ол тэрээһиммитигэр буоллаҕына өссө биһи тугу кими ыҥыран аҕалбыта ким Конон Михаил Кононовы гармонист Бөтүрүөп гармошка оонньуур буолла. Дьэ биһи киһибитин онно сцена тутуур олордон бараммыт ол микрофону тугар тутан туран эбит. Игин арааһаны былыргы били музыкалары тыаһаатан дьэ дьэ үҥкүү битии бөҕө ынырык үчүгэй. Үөрүү үөрүү көтүү бөҕө буолар этэ. Онтон эмиэ биир кэнсиэр оҥордубут. Ол кэнсиэргэ буоллаҕына ыллыы туран эрэн ханнык бырааһынньык эбитэ буоллар. Ыллыы туран эрэн көбүтүм Саргылаана Даниловна кэлэн турар этэ. Аны мин интэриэһиргэ санаабытым гынан баран туох да диэбэтэҕим онтон ол кэнсиэр кэнниттэн дьэ Саргылаана Даниловна кэллэ манна туохха уонна ол биһигини хомуйан ылан баран туох ансамбла тэрийиэхэйин диэн туохха киллэрдэ күрэхтэһиилэргэ кыттыахпытыгын диэн дьэ этии этии киллэрдэ ону биһиги үөрүүнү кытта сөбүлэстибит ону музыкааммыт буоллаҕына ким буолбута Захар Иванович буолбута ону Тихон Тихоновичтааҕын те бу Василий Көстөкүүнэбис баар Тихон Тихонович баар бу манна бу уолаттар хааскалары баран ааха бу. Ким Алексей Василий Николаевич тааҕын бары бааллар этэ. Инне гынаммыт дьэ онтон дьэ сүрэхтэнэммит бараммыт биирдэ кытта иһиллибиппит туохха конкурска Намҥа бараммыт дьэ син бастакы кыттаһаммыт буоллаа дии. Ону дьэ туохтааммыт ырыабыт тылын умнан да кибиһэ буолларбыт ыллаан турабыт дьиэ Соһуйуу хаһан даҕаны туохха сыанаҕа тахханнар ыллаабатах эр дьоннор тахханнар дьэ онно ыллаабыппыт. Онтон дьэ ол туохтаан Дуорай диэн ансаамбыл тэриллибитэ. Эр дьоннор ансамбллар буоллаа дьэбит да. Дии. Онно Тихон Тихонович таах ыллаһан иһэннэр кэнники бириэмэлэрэ уһуох буолан дуу хайаан дучча үксүлэрэ тохтообуттара. Олортон ол мин баарбын уонна Гавриил Лампадьевич баарбыт билигин. А, рука состав дади. Онда бу ким Константин Петрович Варламов эмиэ баар этэ. Онно кэнники кини эмиэ кэбис мин кыайан бириэмэ буламмын хөллүө уһукпун диэн ол эмиэ Дори ансамбл эмиэ тохтообута. Онтон кэнники буоллаҕына ким Тихон Тихонович олох ынырыктык ыллаһыахпын баҕарабын даҕаны доруобуйам кыайбат буолла диир диир этэ. Онтон дьэ да Тихон Тихонович туох баҕар консервин тэрийдэхпитинэ кэлэр инигин диир этибит. Аны ээ үөрүүнү кытта буоллаҕа дии диэн. Киһибит хорга баҕас дьэ олох кэлэн турар этэ. Үөрүүнү кытта. Дьэ ону дьэ наһаа улахан куоластаахын диэн ол моҕолдүүтэ буолар этэ. Зубуккутун кыратык аччатын диэннэр дьэ ол нары улаханнык ылдыыр этэ дии Маргарита. Куолаһын нары улахан диэбэттэ. Нары улахан куоластаахын диэннэр дьэ. Соҕотоҕун ыллыыр этэ дуу? Соҕотоҕун ыллыыр этэ, аха. Соҕотоҕун аха. Сөп, онтон бу Тихон Тихонович бу биһи бу бу бүгүн бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыахпыт иннинэ ырыа тыаһаабыта. Аха. Бу манна кини өссө ыллыырын, ырыа суруйарын мин олох да билбэт эбиппин бу бүгүн кэлэммин саҥа биллим. Ону ким Манчаары билэрин буолуо дии эн оҕо сааскыттан бу Тихон Тихоны кытта оҕо дакыттан алтыһаҥҥын өссө уһун сайыны быһа бииргэ оттооҥҥут дьэ кини били маннык саамай сөбүлүүр бүлүүдэтин аһын эбиэтин диэбит курдук да аскытын баты кини астыыра буолуо эйиэхэ аҕа курдук буоллаа дьи ханнык ырыаны ыллыырын даҕаны суруйарын даҕаны кыргыттарынтааҕар эн үчүгэйдик билэрин булар аата Онтон Тихон кырдьык ырыаны ыллыыр этэ. Онно тон урукку ырыаларынаар сөбүлээн ыллыыр этэ. Ол саҕана оннук буоллаа. Онно оттон сөбүлүүр аһа диэн оттон хортуоска кэнсиэрбэни кытта хортуоска буккуйа буккуйа наар оннук сиир этибит. Сайыны быһа хортуоска аһалламмыт наар оннук аһыыр этибит. Уонна Аан бастаан эн кинини оҕо даҕаны ханна чэ көрбүккүнүй уонна хайдах инник бииргэ алтыһар буолан хаалбыккытый? Биһиэхэ оттон оттон бастаан кини биригэдьииринэн кэлбитэ хортуоскаҕа. Мин онно иккиэн аҕабынаан үлэлиир этим. Аҕам тракторист этэ. Ону Тихон биригэдьииринэн кэлбитэ, онтон ылы дьэ билсэн үлэлээн барбыппыт. Мин онно оскуола оҕото буллам. Сөп. Сөп, онтон бу олохтоохтор этэллэр дии. Манчаары табаарыһа Тихон диэн. Оттон оҕордахпыттан оннук олох туохтаан бииргэ улаат оттон мин олох оҕо эрдэхпиттэн билэр буоллаҕым Тихонныын иккиэн алтыспыппыт олох ырааттаҕа дии Эрдик оттон не дииллэр бөҕө дьон онно оттон үлэ бөҕөнү үлэ бөҕө үөрэтэн игин үлэлээн оннук этэ Киһи быһыытынан кини эн кинини хайдах көрөҕүнүй, көрбүккүнүй? Спокойно мөхпөт игин хааннаҕына. Үлэҕэ бэйэтэ онну үлэни оттон ыныртык сатыыр. Оттон туох этэ үлэҕэ үөрэттээх аҕай дии буолунай. Оннотон бэйэбит оннук Сүбэтэ даҕаны элбэх. Сүбэтэ гин олох элбэх этэ үлэҕэ. Үөрэх бу оскуолаҕын бүтэрэн бараҥҥын үөрэнэ бараргар хайаан даҕаны тугу эрэ эппит сүбэлээбит буолуохтаах. Кини бэйэтин хайысхаттан ыыта сатаабыт эбитэ тугу сүбэлээбитэй? Оттон техникаҕа чугас эбиккин техника өттүнэн үөрэн диэн эппитэ эннэ диэн. Суоппар тракторист кини үөрэммитим спутуга. Оннуттан оннук баабыл тиэхэн постоянно үһүбэлиир этэ оннук бэйэтэ. Сөп соһуйу өмүрү диэбиккэ диэри. Бу Маргарита Егоровна, Тихон Тихонович бу суруйарын дуу, ырыа суруйар дуу, хоһоон суруйар дуу, матыыбын суруйар дуу? Хоһоону хоһоонноох кинигэлэр иҥин ылан наар ааҕар этэ. Ону бу наһаа үчүгэй хоһоон баар иҥин дии хороҕор ааҕар этэ. Ону как ааҕааччы быһыытынан хоһоон ааҕар киһи быһыытынан олох атыҥҥын эн лучше ыллаа диир этим. Ааһан дии. Ол гынан баран суруйар этэ хоһоон. Суруйан баран хороҕор сарсыарда эрдэ баайы уһуктан баран туран таһырдьа тахсан тугу эрэ гынар курдук сылдьар сылдьар оттон мин уһугуннахпына туран уже көрдөөн таһырдьа таха хаһытаатахпына баарбын баарбын дии кэлэр онно быкаайык английскэ хоһоон суруйбут буолааччы ол онтуотун ааҕан иһитиннэрэр этэ үчүгэй ту хайдаҕай дии ону ол мин даҕаны наһаа литератор да туох да буолбатахпын гынан баран ото боростуой үчүгэй баҕайы хата ол гынан баран бу тылым хайдах эрэ атын тылы булар эбиккин диэтим ээ да Бэйэтин учуот сыта-тура толкуйдуом диэн баран илдьэн ууран кэбиһэр этэ. А так оннук гынан онтон иһин биир тэтэрээти биир гына хоруйбут этэ. Хоруйар этэ. Хоруйан-хоруйан баран дьэ ол кэнники олох бу оҕолор учуулааппыттарын иһин кэннэ буолааччы. Бу дьоннор брошюра игин таһаарар буолбуттарыгар онно хайаабыта. Мин эмиэ маннык таһаарарым дуу диэбитэ. Таһаар бараҥҥын ыйыталаҥ көстүһэ эбитий, сыаната төһөнүй, хас лиискэ таһаар төһө баарын көрдөр, төһө хоһоонун киллэриэххин баҕараргын көрдөр уонна аахтарын көрдөр, онтон дьэ быһаарыахпыт диэбит, сыаната төһө буолар эбит. Ону баран туохтарга типография бара сылдьыбыта. Биир кими эрэ буллум диэбитэ, ол чүчэ мен эйинэн маннык наардаан биэриэм, маннык оҥоруохха син диэн быһааран биэрдэ диэбитэ. Уонна ити сахалыы суруйба хоһооннорун ону наардыырыгар аны ол быыкаайык кыра да буоллар кинигэ. Ону бэчээттэппиппит. Ону бэчээттэтин иннинэ бу оскуолаҕа бииргэ нар социологынан үлэлээбит Татьяна Матвеевнаҕа баран саха тылын учуутала буоллааччы. Ол онно баран дьэ көрдөрөр этэ. Бу хайдаҕый, тугуй, тылларым хайдахтарый диэн. Ону хораҕар атын тыллары булан кэлэр этэ. Атын тыллары маннык хайыахха диэн Татьяна Матвеевна. Ону үчүгэй баайдык хоһооннор таххыбыттара. Ол хааннарын түмэммит оттон кыра да буоллар брошюра таһааран кинигэ таһаттарбыппыт. Ону аҕайах экземплярынан таххыбыта. Ону онтукпутун олох туох баар табаарыстарыгар, интэригэр бараларыгар түмэтэ хата бэйэбитигэр нэһилиэ черновикпыт хаалбыт быһыылаах. Итиннэ Мария Николаевна тугу эбиэн этэй? Мин бастаан уолаттарбын ааттаталыым этэ бастакы ансамбль кыттыылаахтарын. Манна буоллаҕына бу Василий Николаевич, ким Моисей Павлович, Дмитрий Иванович, Сивцев Николай Петрович, Сивцев Семен Петрович бааллар этэ. Бу билигин ыллыыр састааптартан атын дьоннор. Уонна бу Василий Костакиновичтаах Гаанньалаах бу Миисээмпий Михаил Петрович олох саамай активнай кыттааччылар буоллааччы. Онно ити кэнники бу Моисейдаах иһин туораабыттара успейдаан били репетициятыгар иһин сылдьыбаппыт диэн. Уопсайа 12 уол этэ. Бастаан наар бэйэбит репетициялэринэн аамайданар этибит, онтон кэнники ол Саргылаана Даниловнаны көрдөспүппүт. Оннук. Онтон Тихон буоллаҕына хоһоон суруйарыгар ата кэлэн сүбэлэтэ сылдьыбыта. Кимиэхэ хайдах гынан хайыахха сөбүй диэн ону мин бэйэм литератор им туох буолбатах буоллаҕым эмиэ ол иһин сүбэлээбитим саха тылын учууталларын булаҥҥын онно сүбэлэтэҥҥин наардатаҥҥын кинилэргэ хайааҥҥын дьарыктан диэммин. Онно ол кинилэр добуруо биэрдэхтэринэ дьэ хайыыгын диэн ону ол туохтаан барбыта. Аны Тихон хоһоон эрэ хоруйар буолбатах, маннык бу сыаҥка хоруйар этэ. Ону бу гастролга сылдьан бу бу ким эрэ диэн наһаа үчүгэй сыаҥка хоруйбут этэ. Туох ынахтар тустарына. Ол сыаҥкатын гастролга оонньообуппут. Уонна өссө биир кыһыл көмүс балыкчаан диэн эмиэ сыаҥкалаата. Ис хоһооннорун ити умнан кээспиппин. Биһи 2002 игин сылларга олох маассабайдык олох үчүгэйдик үлэлии сылдьыбыппыт балаҕаҥҥа. Ол онно биэчэрдэргэ кини сыаҥкаларын туруорар этибит. Уонна уонна бырааһынньык олох көтүппэккэ барытыгар биэчэр оҥорор этибит. Той этэргэн бу отутуттан үөһэ аһаастаах барыта сылдьар этэ. Даже куораттан кэлэллэр этэ, Партыһаантан, Хамаҕаттаттан, Хомустаахтан биэчэрдии кэлэллэр этэ. Даже кэнсиэрбитигэр Сергей Попов Луизатынан кэлэн ыллыыр этэ. Оннук үчүгэй биэчэрдэр буолаллар этэ балаҕаммытыгар. Онну наһаа үчүгэйдик бу кими туох диэн сыаҥканы турбуппут биирдэ саҥа дьылга. На хуторе близ Диканьки переводтаан ким Моисей переводтаабытын ону сыаҥка оҥорон туруорбуппут. Оннук ити барытын тематически оҥорор этибит. Эр дьоннорго туһунан биэчэр тэрийэн ону эр дьоннор биэчэрдэрин барытын дьахталлар оҥороллор. Туох сыаҥкатыттан солдат швейка буолан турардаахпыт. Оннук биэчэрдэр ыытар этибит. Онтон дээдьэлэр былаана бу чүөчэлэргэ ыыталлар этэ уонна бу аҕа түмсүүтүн туһунан ити эмиэ үчүгэй конференциялар эргиннэр бөҕө буолаллар этэ. Онтуктар бу аны бу Андрей бэккэ өйдүүрэ буолуо. Спортивнай күрэхтэһии бөҕө. Ол сэнэн түөлбэлэринэн үлэ бөҕө барар этэ. Фестиваллар буолаллар этэ. Түөлбэннэн, түөлбэ түөлбэни кытта күрэхтээн. Ону таһынан спортивнай спартакиада диэн, онтукпут буола сайыҥҥы, сааскы, күһүҥҥү диэн, кыһыҥҥы диэн, дьиэ иһинээҕи диэн. Ону күрэх бөҕө буолар этэ, хас нэдиэлэ аайы. Аны ярмарка бу ааспыкка Саргылана Даниловна бастаабыппыт аҕыйах сыл буолла диэбитэ гынан баран, бэйи 2002 сылтан улууска первай оҕуруотчуттарбыт. Онтон олох төһө иликпит. Быыстапкаҕа наар бастыыбыт. Ити көмүс күһүн туохха. Ону ити угуур тохтоон бараммын саныыбын аа яр улуусна ярмарка. Тохтоон бааһын куруук кэтэһэбин дьэ хайаһаллар эбит олох ыһыктыа диэм. Наар кэтиибин ол иһин ити ярмаркаларын. Ону биһи бастаабыт нэһилиэкпит үлэтэ бастаабыта олох ыраатта. 2002 сыллартан уже бастыҥтан олох түһэликпит. Хамаҕатталары кытта араахсабыт. Ону куоталаһабыт. Кинилэр эбэтэр биһи икки өттүгэр олох оҕуруокка туохха баҕас олох биэрбэппит иннибитин ярмаркаҕа. Оннук. Оннук көхтөөхтүк үлэлиир. Тихон инньэ талаан бөҕө киһи эргиччи. Ити көрдөххө куруук иллэҥэ суох курдук. Ол гынан баран успейдаан кини хоһоон да хоруйар, ырыа да айар, ыллыыр даҕаны, сыыҥка да хоруйар. Ол сэнэ наһаа көхтөөх этэ. Уонна дьэ тугумит туохтаата мунаарда даҕаны сүүрэн киирэр наар. Дьэ Мария Николаевна ону хайдах гынабыт, маны хайдах гынабыт диэн ол исписэлиистэр игиннэри ыйан биэрэбин холобура бэйэм кыайбаппын билинэр буоллаам дии. Ону ол киһини кытта баран сүбэлэс, бу киһини кытта баран сүбэлэс диэн оннук. Бэйэтэ инициативалаах баҕайы уонна олох толлон турбат. Мин оттон сөҕөбүн. Холобура биһиэхэ кини тэрийэн иннинэ аҕа түмсүүтэ диэн таах просто маннык актив эрэ баар этэ. Маннык нэһилиэнньэни барытын түмэ тарда илик этэ. Оттон Тихон ол били Аммаҕа баран кэлбитэ уонна сразу ол бааттары кытта уопута атастаспыта, манна ыҥыртаан аҕалбыта иҥнээбитэ уонна сразу олох барбыта дии. Онтон ол уолаттар даҕаны чуҥкуйан олордохторо буолуо, аллаха түргэнник ылсыһан олох өйөөннөр тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ сылдьыһаннар олох наһаа үчүгэйдэр этэ. Пахай миигин олох баһайан барбыт бүтэһигэр мин олох кыайан кыттыспат да буолбутум барытын бэйэтэ дэһайар этэ. Оннук Тихон оннук этэ. Сөп би бу бүгүн күҥҥэ бу ыал аҕатын уну чугас доҕорпут, атаспыт, табаарыспыт туһунан олус истиҥник кини туһунан ахтан аастыбыт. Кини сырдык мөссүөнэ бар дьоҥҥо бүгүн харахтарыгар олус үчүгэйдик, сырдыктык, сылаастык көстүбүт буолуохтаах. Онтон бу эһиэхэ убаастабыллаах ыалдьыттарбытыгар бүгүн күҥҥэ бу Маргарита Егоровна ыҥырыытын ылынан кэлэн Тихон Тихонович туһунан истиҥник ахтыбыккытыгар махталбытын тиэрдэбит, этэҥҥэ буоларгытыгар.